Sipho. Yintoni mntanam? Mama, Mama, he was here. Ubani, ngubani belapha? Utamkhulu, he was sitting right there at the edge of the bed talking to me. Uye wathini kuwe mntanam? He said something of this was a gift. He said that this is a calling. Mama, does that mean I'm going to be like Azola? You know I know nothing of these things, Mama. I don't even know my clan names. Okay, it's okay. Ojola, oMpondomise, oNgwenya, sithi camagu. Camagu. Size ngentombi yenu, uSisipho, ngesiphe nimphe sona. Camagu. Camagu. Kuni sizise umntana wenu uSisipho, niyambiza sizosabela. Sithi sicela nje ithuba loba uSisipho akhule, agqibe isikolo, abe yintombi enamandla ezokwazi uhamba le ndlela nimfunela yona. Camagu. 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 Hey mama, xa ucinga yonke into izoba rayithi. Hey, mntanam, qinisekanga ubona nje. Yandihlupha le nto kaSisipho. Ndikhathaza manyani. Ndikhathazekile nam ke tana. Kodwa ke sizawuthini? Kuzolunga. Hayi, sanukhathazeka. Zonke izinto zokulunga. Sisipho, mzukulwana wam, sukoyika, ndim utatomkhulu wakho. Ngokuvelela emphupheni, ndithunyiwe ngabaphantsi. Ndize apha ndizothatha wena ubonisa indlela yoba yinyanga nokwamkela ubizo lwakho. Siza kuthatha notatomkhulu bakho nezinyanya zakuthi sikubonise indlela yophatha esi sipho, sikufundise nokukhusela usapho lwakho njengokuba ilolo ingumsebenzi wakho. Don't be afraid, my child. I've always loved you and I will always be with you. Le yindlela izinyanya zakuthi ezikubonisa ngayo uba ubaluleke kangakanani apha kuthi. Ojola, Mpondomise, Ngwenya, nanku umntana wenu uzosabela, nimbizile, nanku. Camagu. Camagu. Oozizi, oofakathi, oongqumeboya, ndinivile bantu badala, ndizosabela, ndiyavuma ngesipho senu. Camagu. Camagu. I'm proud of you, mntasekhaya. Thank you. OoDlamini, ooZizi, ooFakade, ooNgqamaboya. Ninithwele bantu abadala, ndibulela kuni ngesi sipho. Camagu.